Horas ma dihita saluhutna. Adorang sotapuka pertanyangata. Tapasada marohata martangyang be mahita. Amen. Maret dehita sia buku de nomor 4 ayat 1 sahatu ayat 2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai paeleng mapinggolmu tuau, hapogani paluahonau, sai homa gabe dolok batu partano bato adiau, gabe huta nagoting laho panguluhonau, ay hodo partano bato aku hian dohot pangoding aku, jala alani guarmu say diiring-iringomu jala togomu au, tuhodo ale Jahoba au marhaposan, sayunang mapaura kau sa leleng nileleng na, say palua maau marhite hati koramu, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di idaho nagugodo musunami, saitalu dohami di bahen ala ni hagaleon nami, di baheni hupangidohami tuho, say pargugui jalapamonang mahami maralohon muswi, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Epistel di partanyangata di Bornginon, imanatar surat di Jeremia bidu 10 mamuka masian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tajahama margati soring dina ayat parpudian non rap mahita. Songonom mahatani debata. Songonodo hatani Jahoba, marjea mabawa na marhaposa tujolma, manang tubolon ni botohonna, gabe di pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parhudum, ditano na mahiyang doibana, dang tagamon idaon na naro na denggani, jala maringan ibana ditano bakal-bakal di halongonan, ditano na acim na suhudulan ni halak. Alai martua mabawa na marhaposa tu Jahoba, jala Jahoba haporusan na dibahen. Dos doibana tuhaw na sinuan di topi ni batangay,
jala marjara rurakna di labung batang air, jaladang mabia ribana moloro hamomopon, jala totong rata bulunga, jaladang holsoa nibana di tanu hararoa, jaladang marsohot marpabue. Tungna akal situtu dorohani jolma, jala naganggu, tungise mana tuk madodoisa rapita. Au Jahoba dosi dodoroha, si uju pia-pia jala mangalehot tuganup jolma, hobar tu dalanna, hobar tu parbuene pabahenana. Ima sahatna, martua donatu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihita damang dainang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus turupuk dihita ima di Matius biduopat ayat 27 roh di ayat 25. Biduopat ayat 27 roh di ayat 25. Songonon ma hatani Tuhanta. Dungi didalani ibana ma sedok luat Galilea lau mengajari dia ke perguruan memeritahon harajauni huhut pemalum nasa sahid dohot nanyai ni halak nadisi. Jadi terberita maibana ro dilihat tano Syria pola di pabuan halak tujuluna nasa nahacitan akka persahid naragam do akka hasonggopan ni akka sibulis dohot akka nasolpot bulanon ro diangka nasarion gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi masa itu rokmah halak mangihutton ibana akka nasian luat Galilea sian Dekapolis maneng 10 huta sian Jerusalem sian Judea do sian luat na di baribani aik Jordan ola nido sahne trupukta hamuna akadongan nani holongan
di bagasan bagas tabi na manghihuton secara live streaming dohot kita na marpungo di tonga-tonga di gerejaon. Sana pangiburuan masa do apalang di tonga-tonga di luat dan waing ima termasuk di gereja alaniaha alani pandemi alai dang pola alani pandemi benoaing alai alani losok na ba molo paruhao do naking sian channel YouTube ni Huriata bereng opat talak maisi opat handphone na mangihuton ibadahon takuboto martaba muse ditongani ibadahon molo taitong do muse no ang hita na pungon boyetongod do taksah tita 20 halak ngagudang hita 20 halak no ang ima namasa jala molo pinikiran nasala do naing pagkubasyon nami aga perhaladonin naroha maneng nasala do naing parjamitaku naroha kumatong maneng nong palilikku duau ijirujon naroha tong buido masa sisongodi alama mereng kondisi situasi na masa di Huriato dapola na padok kuau di tonga-tonga ni perminggota apala di awal tahunon nari minggui hampir satonga maneng sabartulu dohonon kosong do gereja di minggu harian minggu pagi arong do maneng na 3 kursion na kosong di dia do salana indaroha di dia do pangalakan yon ubay songonon. Habe nirimangan aka perberitaon dan pola adong na nahurang do aka perhalado pe di aka pagkubasyon na. Dan binoto maneng na songon sahi don waingon si pata manobo si pata melum manobo jo sahi nai dang romar minggu dang romar tangiang dung malum sahi nai paroy mana martangiang odo na binereng to siya turpuk taon molo tarefleksiho pe turpuk taon tusido arahna alam molo tajaha di ayat 25 rame do siya salhutna luat manang siya salhutna huta mangihut to Jesus pabigi-bigi jamitana bagi pangajarion na dohot majalo hamalumon sa nibana. Ito na masa di baga sa turpuk taon da 20 Mei jadi masa itorop do halak mangihut to nibana. Akan siyan luat Galilea akan sa luat 10 tahun na nagking disi sa Jerusalem sa Judea do siya luat na riba-riba ni Aik Jordan. Sudah berbondong-bondong mengikuti Yesus. Moro ta refleksihot tu sonari tu gerejata do tu pertangiangata tidak berbondong-bondong. Hanya beberapa yang mengikut. Boide tabereng siat pertangiangata. Boido itabereng sian perminggota doh akalan ulaon nasi lau hami natwari nari minggui mangapuli tu jauh niya mata keluarga sirait si tua maisi dohot tulu ruas takkuboto idia tok salah nion tang binoto molo tungido pe perungutung-utung niya ka perhalado maneng naaw sa diri songon uluan buria ya enggak apa-apa tapi inilah realita ni aka parsauran di tengah-tengah ni Huriata dakuboto songon nang sahitong di tengah-tengah ni aka hurian asing
Tang nagabilas roha mulo songonitong di hurian asing. Daw. Alay mulo ni paruhaw do tuak ka adat, tuak ka bona taon, tuak ka na berduka, rame-rame do jol matu silaw. Pola mamereng sahit, COVID. Tapi di bagasan turbuk tahun, torop halak mengikuton ibana. Tidak jadi permasalahan apakah yang mengikut ini adalah orang yang beriman atau tidak. Tapi yang pasti mengikut Yesus banyak. Torop jolma. Alaniyaha, alani pangajarionna. Dirindukan oleh manusia di sekitar itu. Dirindukan, dihalunguton jolma. Hatani debata. Nani baritahon de Yesus. Nani baritahon di Yesus. Jalahuria tangan ni Yesus doon. Dalam ni Yesus doon. Marhiti tordina. Mamaritahon baritanoli. Harusnya orang harus rindu mendengar pengajaran di gereja. Dengan firman Tuhan. Harusnya harus dialunguton marsiajar. Taringot Tuhatan itu hane. Buido tabereng nong dia ka media sosial tay, moloholan tabereng isi firman Tuhan, scroll langsung. Dapolay begi be, dapolay tangiho be. Alani banyaknya renungan-renungan yang kita baca setiap pagi, yang dikirim. Tadok mama uliati HP dang tabegi be. Alai marhiti itu turbuk tahun orang-orang merindukan pengajaran Yesus Kristus. Bukan hanya caranya, tapi dia juga dirindukan dengan firman yang dibawa. Barita na dibuan ni Yesus. Mamaritahon harajaon ni Tuhani. Sudido hitai garejaon mamaritahon harajaon ni Tuhan. Marjamita pihami rajon ni Tuhan do. Marsermo pihak kaperhalado harajon ni Tuhan do dihatai. Marminggu betuson makobasi akanasing harajon ni debata do dihatai. Tapi yang menjadi menyedihkan dengan sekarang yang kita lihat saunarin nata bereng, banyak orang tidak lagi merindukan firman Tuhan. Gurang jolma naso makalungutom be pangajarion nasiad Tuhani. Ima pangajarion halabok, pangajarion na firman Tuhan. Alay boydo ta ingot mo se pangajarion yang keras. Yado di pasahat debatai tu bangsa Israel. Ima ditikina sida na pasiula marminggu. Dohot aka ulaun-ulaun na sudinggan hajahaton. Dungi di ibuang manasida dijajah oleh Babel, dibuang selama 40 tahun. Ada yang beberapa tahun lagi. Allah buah Allah dang itangihom be pangajarion, dang itangihom be jamita, dang ditangihom be renungan-renungan. Nabi Nuan ni si Jeremia si Jezaya do akka panurirang nasig. Akhirnya Yesus debata sendiri bertindak, ini harus dibuang. Itulah penghukuman. Hukuman dari bayan di debata tu bangsa Israel. Allah seolo be diajari. Allah seolo be mabege pangajarion. Jalan di bagasan ni diajari do nasida tong. Asa iboto nasida mergogo do debata. Mabuat sudi akan adong dinasida. Ala ni pangalahona ala dihagijako ni. Ala itinggal ho debata ala hinorhon ni akan nauli nadingkan na nidapok na dingoluna. Diuhum, diajari dengan keras. Dangulu hita sokoni. Dangulu hita diajari do. Libas-libas manang nalicing-licing. Mulu dana hita na julo manang tuyana kota
Olola buat pelicing-licing nanggung lubing, anak ngamartangi sana. Itu artinya akan sakit ketika hukuman itu dilalui marhite licing-licing. Jadi alani marhite itu terpuk tahun mari rindukan pangajarion firman Tuhan. Nalabok dope dilehon tuhita pangajarion. Dohot hata dengan renungan, dengan firman Tuhan yang kita baca dimanapun kita membacanya. Pangajarion di Tuhani marhite-hite todi. Wahinguk muse di bagasan turbukta pamalum namar sahit imana niulahon ni Jesus. Pamalum namar sahit dang apalay intina. Dang apalay intina. Mulutumpe di pamalum Jesus namar sahit tikina patuduhon harajaon di debata adong di bana. Jalai bana sadiri do debata. Natuk marhagoguan pamalupon akan namar sahit. Imana perjulo. Napaduahon tumpe di pamalum namar sahit hati hai na bapak bang nama pitung. Doa akalam sahit na asing na king. Na pinabuana di turbuk taon. Dan apalah hamalumoni na nang patuduhonon na. Alay na nang patuduhonon na ima pangajarion harajaon ni debata. Ala godang do jolma marnida. Bui jahatan itu hani. Alay dang diparangehon. Alay godang do jolma naso marnida. Hola dibege hatan itu hani. Diparangehon di bagasan ngoluna. Jadi yang diinginkan Tuhan yaitu kerajaan Allah. Harajaon di debata mamaritahon harajaon di debata marhite-hite hamalumoni. Jalaido jamitana. Jamitana mamaritahon harajaon ni Tuhan. Marhite-hite na malum todina. Ida kuboton no ay kamang kenang manang nakilemahan nami kabarhala dodo, manang na memang nang bosado dang binoto. At inasumelum bitutunuaing sahit roha muloro marminggu. At inatabartok sahit. Buy dusongoni marminggu au na minggu na salpu. Alay tabar sakku do ba? Bahasa tabar sakmu. Isuku dongan na mabigi jamitay marsa kau tabar sakku dah ba bahasa marsak kolay ay mamereng akarwasi wala nasal lapi na marminggui ena pedang iboto ibana na marminggu be ruasi bagasan iyas ni roha do alay-ala na negatif pikiran na magwar gawe tabar sana. Gaya bisa robe marminggu. Irang melum. Ay so diauhon marhua melum. Anggo di bagasa turpukton na iauhon akan atoropido. Bahkan ola ni wereng malum ibuado musiak kadongan na. Kana mapak mang akan marsahid na solpoton. Ibuan. Asay pamalum. Itu artinya mereka beriman. Malum do bainon nai. Ibana do. Na poso ni debata imaha porsyon. Jadi boy maberengonta di bagasa turpuk taon mari beta mahita tatangihon pangajarion ni debata di tonga-tonga ni ngoluta badang nahapin amasa boy do hita diajari debata siani tatangihon manang pamaritiona tu pamalupon sahit ni roha, sahit ni pikiran. Nang sahit pamatang pe mampu do Tuhani pamalupon. Jada molo tungi pamalup hita dalan na do ilaho mamaritahon barita nauli. Tu hita marhite-hite todi. Imana perjolo gabe pangajarion marhite turpuk taon. Jala na mangihum mo sa beta mahita aka mga kainang gaya pangajari di tonga-tonga ni rumah tanggata. Pangajari perjamita pamalupon akan namarsahit di tonga-tonga ni keluarga. Buah macara ni
Molo adong taboto tajari pinoparta. Molo adong namarsahi roha di tonga-tongani keluargai ia jari ipamalum. Unang malah itabay sahina. Yajjuma. Boleh taberenge itong-atongan ni perumah tanggaon. Mula saala ina muruk-muruk dengan ama mangaju. Mula amata do na muruk-muruk dengan ama inata mangaju. Asa malum. Unang malah tabasahin. Itu sido hita diju. Pamalupon agka namar sahid. Ala boido molo nunga masa roha masa pikiran olo sahid ni pamatang pe gabiro nito nga tonga ni ngoluna. Ala ninayong mahita gabi agka si pamalum sahid. Dito nga tonga ni perhuriaon nang dito nga tonga ni bagas tabi. Marhiti turpuk taon puti kata mamuse imataringon tu jamita ni Jesus asa marhiti-hiti ngolutta si ganu paripe di sido hita tong di jamitai akka jamitang tabigi manang sadia pitabigi jamitai di si ganu pari do praktek ni jalai si ganu pari do perbui ni dakolat tabigi itu marperbui alai holat ta adopis namasa ta adopis situasi kondisi disima marperbui jamitai. Jadi marhiti-hitir turpuk taon tahangoluhom mah natulu naking. Olo mangyajari jala olo mangajari. Olo pamalupon sahid jala olo ipamalum sahidna. Olo marjamita marhiti-hiti parangena jala olo ma dijamitai. Asa mardalan ima Yesus di bagasan ngoluta. Jala mengulu jami tanai di bagasan ganup hita. Amin martangiang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di banua gijang. Mauliate matuhan di pangajaryomu. Marhite-hite jamita maneng turpuk di borkinon. Diajari hami Tuhan asa setoktong hami mangihuton ho di ngolu nami mangihuton ho dang holan ala ni harik koton di hasianganon alai marbesir mai jala tubuh mai sian hapor siaw dibereng hono Tuhan lam torop do jolma noaing na maninggal hoko lam torok do jolma na malas mabigi pangajaryom mo marhiti-hiti hatam. Turok do jolma nasu ulu be di pamalum marhiti-hiti hatam. Nang pegudang akasahit di bagasan rohana nang pikiran na. Jahuba de bata manami. Maneng nang masay di tonga-tonga ni huriam hakabipi jerujon. Homa Tuhan na manuktuki rohana sidang. Doho suara ni toddi nalapok asa mulak be pasangapon guarmu na badiay asa gabi torop di bagas coromon martangiang dang holan ari rabuna alai do aka ari-ari na mangihut be aka ari-ari na lanpe rojol ma martangiang tu bagas coromon ala hinorhon ni na makalunguton jamita doho pangajarion nasian ho. Jahuba di bata amanami. Tuturi mahami nang akan aposom. Perhalado ni huria. Nang keluarga. Asa margugo mabaritahon barita nauli. Unangalani hami. Unangalani perangin nami. Pertuktuhan di tonga-tonga ni ruas ni huria. Lehod dihami habisukon lehod dihami sonang ni roha dohot dame ni roha asa mangolu hami mamaritahon barita nauli mangolu ho dihami jala tubuh mapangajarion nasian hoy
dang sian roha maneng sian pikiran nami sabik alai sian harajom mudo harorona Jehovah di bata amanami martangiang hami turungas ni huriam maneng di dia pinasida maringanan tikion nangahape diula Tuhan tung ramoti matodina nang dagingna asaboy na sida Tuhan lam manada hoto aka ari-ari na mangihot molo mangulahon hahulomod do tu pakulingi bana sida marhiti-hiti lomo ni roham asanggiat tung muba na sida unang gabi magoy di bagasan dosana bergogoy hami nang lao mamaritahon barita na uli tu na sida asimaroham ali Jehovah upasat tami manang saluhut na ruas ni huriam manang naabe na masa nito ngatongan ni ngoluna terlumo bima dihahipason ni perdagingon dia kena marsahit tung pamalum manasida tung tugu ma jelajama pamatang na asanggiat malum nasida songon turpuk maning jamita di borkinot nang hubigi hami hodo rajani hamalumon na margogodo ho Tuhan pamalupon akan marsahit Paturu may Tuhan Tuhami asalam martabah haporsiyaw nami molo tung masa pepersahito Tuhami nang diak karwas ni huriak kuguy mana sida marhiti todim asalam tugu haporsiyaw na molo masa pe akapangujunani asimaruhamali Jehovah di bata manami marhiti Jesus Kristus martangiang hami Amin. Mari demahita. Tuhan Jehovah para sirohana sumurung doho Tuhan ala di pasahat todo Tuhan mihai pason apala di tikyon mardongan marlas niro ay pasok kami boy marpungu di bagas joromot Tuhan ima dinalaw mangulahu pertangyangan ima na pinatupan ni huriami sisahali sa minggu marlas niro hadohami Tuhan sa di tikyon alay torok dope diak kadungan nami na subuhi maddoho tirapok kami Tuhan binamangulahon ulaw pertangyanon ima dinalaw mamuji pasangap guar munda bade dohot ubege akka hatam na badiyay marhite-hite na pinasa ni uluan ni uriam na posomi disot Tuhan mangido kami toktong diak kadungan nami sa luhut ruas ni huriam ima kabipijurujon na suboy ro apala ditikyon molo na dibaga sa parsahito do Tuhan tuhoro pasahaton nami pamatang rohanak pikiran na sida jamay matututuhan asa tumibu marhahi pason ni boy marlas ni roha do akka keluarga disot Tuhan tong lope mangido hami ima molo dihakka hamalason ni roha do Tuhan saya tu himai jala pabukka rohana sida ima saboy rapok kami dak ka ari-ari mangihut ima dinalaw mamuji pasangak guar muna badiyay ale Tuhan dison mangido to kami doho Tuhan ima diakka danak na pinasaha mi Tuhan ramoti parbadiyay may Tuhan mulai sa namekmet saha tu namagudang
Maulo di bagasa persikola Tuhan pabuka madiaka pikiran na sida asa tung marhaturanga pikiran na ima di nama jalo pangajariut siaka guru na Tuhan. Maulo diaka nang marumur Tuhan nang jupa tikina ima diaka nang marhamulian manguli marum abuka rumah tangga Tuhan. Tuhoro pasahaton nami pasaha makasiroka nito dinasida unang bayan gabi dah lalapan di haposo ni Tuhan asa tong marlas ni roha dia ka ari na mangihut suang soni lepe Tuhan ima di lingkungan ni gereja namion tuhoro pasahaton nami padao maaka marlate ni roha saibay maaka gabi inganan las ni roha dia ka lingkungan namion ramoti mahami saluhut dia ka ruas parhalado rumowi di uluan ni huria namin na dok tinggal di lingkungan ng Tuhan. Bayan mahami gabi sada pangajari, jala pangubati, jala gabi sitiruo kami sebagai Kristen di lingkungan terlumowi di negara namin Tuhan manangi dia pihai maringanan. Suang sonido pe Tuhan di pernguluan nami ahap itu akan nanula di tangan nami Tuhan tuhoro pasahaton nami mulai nanula tangan nami rumah tangga nami ramoti masaluhut asa tok kami marlas ni roha tuaka joloanon lau mamuji pasangak guar muna badie alani Tuhan dison tongdo pe masa aka ima penyakit na masa sanarion ima COVID-19 dak tutu so biar rohanami Tuhan dinamadalani ngulu nami biar situtudo Tuhan alai na pos marohanami pangaramotenmu dihami Tuhan tarlu mo bisa luhu na keluarga nami manangi dia pinamaringanan pasahaton nami matok-tok tuho ramoti padao may sanakka penyakit na masa ditikyon suang soni bito hadyak ka pamaret tanay mulai sa natitiranda sa tuna pusat Tuhan upasat tayo matutok tuho dinalaw mangatur negara namion tarlumobi ma di tenaga kesehatan tong domangilu kami ramotamu Tuhan dinalaw mangarawa akka na hona kopit Tuhan diak ka na marsahit alani kopiton alani Tuhan mauliate madiho so alani asini roham pardosa na gudang duhami Tuhan alani jolose sama dosa nami asunak terabat akka pasu-pasunak silanumi Tuhami Om matang yang naik marita nak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martang yang mahita ido tutu ali Tuhan jauh bado haposakku jauh bado hapurusan nami jala horo tutu nata masih pujian nami ima marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala sioko pami nadi baik koro pehami di sona li Tuhan partikian buido pehami marpungu di bagas jorom na bedia Tuhan jala di bata nami perpunguan namion nian hali Tuhan alani nama uas dohami nian mabigi hatam na bedia siap pertedian nami hain marpungu naing martangi yang maradu poko hali Tuhan na gali dohami di perngulun nami dang margugu hami tutu yang kusumaradu poko alani hali Tuhan Jehovah di bata amanami dia kadungan nami nasororo do hali Tuhan sebagai jorom na bedia bani da sida si honi roha bani da sida nama uas da sida le Tuhan
bani nasida dihagalion nasida yang margogo nasida le Tuhan jok do tutu portibion mangelai lahami di saluhut akahaulion di portibion bui hamil le Tuhan tarela-ela Tuhan jala di batanami unak sampai muruk kone mamer kami le Tuhan unak sampai pangajar yang mudi hamil le Tuhan na lobi Tuhami alai nang le Tuhan sudia kana tinopami mabayan gay mamuji pasangap guar munda bediay unang mabay kami na le Tuhan holang siakko nang mabayan na muhasadara dihami saluhut na le Tuhan bolutung dileko dihami le Tuhan silelehon na siakkoy unang gabi mga lalapi hami Tuhan jala di batanami Tuhan bayi mayoli Tuhan gabi mamuji pasangapon guar munda bediay Tuhan mulu tu ngadok piali Tuhan di pasahato akasi naulina denggan banon nami mayoli Tuhan lau pasangapon guar munda bediay mulu tu ngadong dope dongan nami naso dapot haraja nasbat dapot akka haulioni Tuhan kapas-pasum disaluhu na akanan sarina Tuhan pasu-pasu nasida leo roha doho bisuk nasida le Tuhan pajonoko dirina todo pamuda bediay asa dihamalatehon otik manang gudang nan di pasahami tu nasida Tuhan Tuhan jala di batanami asi maroham dihami oleh emang nabasa tung pasah taima daging doto dinami tu do pamuda bediay sude ruas ni huria monali Tuhan senap mek saat tu nama gudang pasu-pasu hami salu nali amang nabasa asa toktong mawas di hatam nabediay perngaluho kami iperngulun nami asa anggiat ali Tuhan ngulu nami yang gabi ngulu jamita nama ngulu dia salu nak kana tenopami kami dapat memberi warna nak pesaotik kami oleh Tuhan na tenopam si toko alai berpengaruh mahami ni atau akal lingkungan nami Tuhan dia kaya nakon nami petutu nang masih oleh hajar siako ajari hami kana toras asang giat tutu kana kon nami boy si toko di pernguluna unang holang siako le Tuhan mangulu sa tunamate nasida alai koko masih tiupon nami songoni manang kana toras le Tuhan tunggong gomi patau hami pasahato diri nami tu do pamuna bediay Tuhan pasahato nami do tuhole Tuhan ima kakakaturgial ni arong na dihuriawan ama ina naposo sekolah minggu Tuhan asih rohamali Tuhan mulai hubak kami akka pertanyaan kategorial ima PA ale maseotik dope narwali amang nabasa juk dope hami lalak di perlalapan nami ale nang mahari kotonon nami niat tutu oleh Tuhan nabi nani huriamon ima aka pertanyaan kategorial lihat di hami roha na toktong neng mengutoko di perngulun nami Tuhan asim haroham bulu tu hami aka naposomon na pinilik mo na le Tuhan bulu na hurang do ka pangalahon nami hurang do tutu ka pangajarion nami aka perbuatan nami Tuhan dia do pamunda bediai mangidu hami tu do pamu Tuhan selama jari pergugui perrohai hami oleh amang nabasa asang giat tahu hami oleh Tuhan gabi ula-ula namek mek dia do pamunda bediai Tuhan jala debatan nami songoni mali amang aka saluhuna na song leader songoni aka puyanis songoni aka perjamita songoni aka pertangiang paragedda na adong di bagas joromon ali Tuhan pasu-pasu hami Tuhan asi maruham di hami jolma pardosa do hami ali Tuhan bulula name met asi roham pergugui tutuhoro pasaton nami saluhuna ngulimit ngulu nami Tuhan songoni manang Tuhan pasaton nami tutuho aka keluarga nami nadau na jonok ramoti hami bulu tungadong keluarga nami holak siak kami Tuhan pasu-pasu sone nang kaya nakon nami unang luas na sida daw holang siak ko bulu tu orang pergumulan nami dak kamar depan yang nakon nami oleh Tuhan naso saroha siak kami jut maralo hata nami mara depan yang nakon nami Tuhan pergumulan masai borak deh dia ka hamin atoras alai sai leo ma dia nakon nami rohan atorang
roha pangului tu akan atoras terlubui memangului hatam nabe dia lemang dabasa asanggiat bui saluhut namar hamonangan keluargai gabi puji-pujian ke keluarga le Tuhan marmulia guar munabe dia Tuhan nasi maroham dihami songoni manang ale Tuhan akka tetangga namion di kiri kanan nami ijolo nami pe tutuhoro pasahaton nami asa mardami sonak kami Tuhan mengulahon ima puji-pujian hasa ngapon guar munabe dia di begas corom nabe dia alania le Tuhan marmulia maho mana atau pujian nami aria doh borngin songoni manang hami pe bornginon nali Tuhan pihak mahami di puduman nami ganuk mersada-sada mana madongani hami jalalau sedungui mahami di hari marsugut Tuhan untuk lau mengulahon akaulahon na pinasahak midape Tuhami asanggi ale Tuhan boy ta puji-pujian dugar munabe dia atau ngale Tuhan pinuji pinasangak mau lihat madu ale Tuhan amin. Tatangya koma peliata ali de batama nami na di banua gijang oro-aroan nin salut selehon-lehon na dinggan don nasa ulibasa na mauliutus upasat tami mas senalahom mi tuhami pilihan nami tuho sejalom may gabi uwan na husus di jolom paso-paso may jalaramot asa parasyang hami pilihanon pati bulhon harajam tong-atongan ni huriam do di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni sileo-leom itu hami asalam girgir hami madok maulian tituho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen rap hita mangido di tangiang hatopatay alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo si saut malo menaruham di batongon son na di banua gijang leo matu hami serau hangoluan siapari sesama dosa nami son panesa nami idosa di dongan namar dosa tu hami unang hami tu giot tu pangujunan palua mahami sian pangago ai horna punah harajaun dohot hagugon rodi hasangapos saliling nililingna amen asin rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani debata amata do persauran itu di perbadia mana mangaramoti dohut nama masu hamu saluhutna oras madihita